일어나다, 일어나다, turу. 씻다, 씻다, 주. 아침을 먹다, 아침을 먹어요. ertemenki tamakты je. 회사에 가다, 회사에 가요. işe baru. 일하다, 일해요. işte. 쉬다, 쉬어요. esalu. 점심을 먹다, 점심을 먹어요. düştönü. 집에 오다, 집에 와요. 위고 gelü. 장을 보다, 장 봐요. азық-түлік сатып келу. 요리하다, 요리해요. тамақ жасау. 저녁을 먹다, 저녁을 먹어요. кешкі тамақты жеген. 커피를 마시다, 커피를 마셔요. кофе içu. 운동하다, 운동을 해요. 스포츠맨의 마시고. 텔레비전을 보다, 텔레비전을 봐요. телевизор көру. 전화하다, 전화해요. телефон çalу. 자다, 자요. uktu. 지금, hazır. 오늘, bugün. 어제, gece. 내일, erteng. ojon, tushga keyingi vaqt. ohu, tushdan keyingi vaqt. 낮, gündüz. 밤, tün. 새벽, tangamal. 아침, ertemenen. 점심, tushki vaqt. 저녁, kechki vaqt. 있다, 있어요. var. 없다, 없어요. жоқ. 많다, 많아요. көп. 살다, 살아요. 자셔, 자샤잇. 할아버지, 정하다. 할머니, 정아빠, 정해네. 아버지, 아타. 어머니, 아빠. 형, bayke, balдар üçün. 누나, эже, балдар үшін. 나, мен. 부인, 주바이. 여동생, қарындаш, жесіңди. 남동생, 이니. 오빠, қыздар үшін байке. 언니, қыздар үшін эже. 나, мен. 남편, жолдошу. 여동생, сіңдісі же қарындашы. 남동생, 이니. 아들, ул. 딸, kız. 예쁘다, 예뻐요. сұлу, татнақай, қыздарға айтылады. 멋있다, 멋있어요. жақшынақай, жігіттерге, балдарға айтылады. 키가 크다, 키가 커요. boyu uzun. 키가 작다, 키가 작아요. boyu қысқа, boyu кичинекей. 날씬하다, арық-чырай, келбеттүү. 날씬해요. 뚱뚱하다, 뚱뚱해요. толық, semiz. 재밌다, 재밌어요. қызықтуу. 친절하다, 친절해요. сылық, әдептүү. 똑똑하다, 똑똑해요. ақылдуу. 활발하다, 활발해요. 다이마 қимылда жүрген активтүү адам. 얌전하다, 얌전해요. 조심하면 спокойный адам. 부지런하다, 부지런해요. эмгекчил. Сол сөздөрдүн бардыгын кайра кайтталап жаттап алыңыздар. Кийинки сабакта көрүшкөнчө.